Патшалӑх Канашӗн комитечӗсен ларӑвне пӗр-пӗр предприятире ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫапла майпа чи паха опытпа паллашса ӑна ыттисем хушшинче сарма е йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ предприятин ҫул-йӗрне уҫӑмлатма май пур. Хальхинче акӑ экономика политикин комитечӗ экопредприятире пулчӗ. Экопредприятире кӑтартмалли, мӑнаҫланмалли пайтах. Реле хӳтӗлекен микропроцессорсене хатӗрлекен предприяти хӑйӗн продукципе Раҫҫее ҫеҫ мар, чикӗ леш енчи ҫӗршывсене те тивӗҫтерет. Предприяти республикӑри экономика аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрет. Темиҫе ҫул хушшинчех коллектив йышне 1000 ҫын урлӑ каҫарма пултарнӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи 80 пин тенкӗпе танлашать. Предприятире вӗренӳ центрӗ йӗркеленӗ. Аслӑ шкул, техникум студенчӗсене практика вӑхӑтӗнче пайӑр ӗҫсене хӑнӑхтарса диплом илсен штата илеҫҫӗ. Кунта ют ҫӗршыв ҫамрӑкӗсем те хӑйсен пӗлӗвне туптама килеҫҫӗ. Малти шайра пыракан оборудованисем кунта ӗҫлеҫҫӗ. И тата кунтах ҫавӑн пек куҫа савӑнтарать. Ӗҫлекен специалистсем нумайӑшӗ кунта ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. И ҫак ӗҫ процесӗ кунта пырать, чӑнах та каламалла ҫавӑн пек машина часси механизмне ӗҫлеттерсе янӑ пек. Ларура депутатсемпе экопредприятире вӑй хуракансем чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Профессиллӗ кадрсем, техника пӗлӗвӗллӗ ҫамрӑк специалистсем ҫитменни хальлӗхе чи пысӑк йывӑрлӑх.